Әҙәм балаһы сыбыр сағынан уҡ һуңғы һулышынаса камиллыҡҡа ынтыла. Көсөн төрлө өлкәлә һынап ҡарай, һөнәрҙәрен арттыра. Ҡайһы урында шатлығынан талпынырҙай булып, ҡай ерҙә абына һөрлөгә, хаталары аша, алға рухи юғарылыҡҡа ашҡына. Аллаһ Тәғәләнең оло бүләге был. Был ынтылышҡа ҡамасау иткән иблискә, шулай уҡ йываныу һәм мөһим эштәрҙе йәрингә ҡалдырыу менән генә янған нәфсебеҙгә баш эймәй тороу хәйерлерәк булыр. Һәр беребеҙҙең йөрәгенә тәҡүәлек орлоҡтары һалынған бит. Илаһыбыҙ ғына уларҙы шыттырып, бағып, күҙ яуын алырлыҡ гөл сәскәгә әйләндерә ала. Ул ҡушҡанса тырышлыҡ һалһаң, уңышҡа ирешерһең. Әбйәлил районы Ҡушай ауылында ғүмер итеүсе Көмөшбаевтар кеүек. Өфөлә китапхана техникумын тамамлағас, Азат менән Рәмзиә ваҡытлы матбуғат нәшер итеү өлкәһендә эшләп ала. Йәш ғаилә был даирәлә ярайһы тәжрибә туплай, оҫтара, йәнтөйәктәренә ҡайтып төпләнгәс тә яратҡан хеҙмәтен ташламай, лицензия алып үҙ гәзитен сығара башлай. Килем тураһында ғына уйлаһаң, кәсеп тигәнең оҙаҡҡа бармай ул. Беҙ гәзиттең иң тәүҙә уҡыусыларыбыҙ өсөн файҙалы булыуына көс түгәбеҙ, ти Азат Рафи улы. Үҙебеҙҙең күбенсә районда сыҡҡан кешеләрҙең, яҙыусыларҙың хикәйәләрен күберәк баҫтырабыҙ бит инде. Файҙалы мәғлүмәттәрҙе шул интернет селтәрҙәренән алабыҙ. Кешеләргә кәрәкле материалдар итергә тырышабыҙ. Ай һайын шул Әбйәлил районы буйынса намаҙ ваҡыттарын ҡуйып барабыҙ бит инде. Шунан рецепттар ҡуябыҙ, дини, башҡа мәғлүмәттәрҙе лә ҡуйып барабыҙ инде. Районда булған ҡайбер сараларҙы ла яҡтыртып барырға тырышабыҙ. Өфөнән күсеп ҡайтҡандарың бит инде. 15-нче йылда ҡапыл мәсет эштәргә булып киттек. Шунда йыйылыш булғайны клубта. Икенсе кешене имам итеп ҡуйырға тейештәне. Шунан йыйылыш мәлендә генә хәҙрәт, райондың имам мөхтәсибе Әхмәт хәҙрәт миңә әйтте инде. Шунда факт алтында ҡуйҙы ла ҡуйҙы. Яҡ, һин имам булаң тине ла ҡуйҙы. Алдағы кандидатура үтмәне лә, не сәбәптәндер. Шунан мин дин белән ҡыҙыҡһына килһәм дә, мин үҙем намаҙҙа түгел инем. Шунан һуң намаҙға баҫтым. Шунан һуң белемде лә тәрәнәйтеү ниәтенән ул мәлдә Учалла филиал бар бит инде БГУ-ның. Шунда ислам теологияһының бүлегенә уҡырға инеп, ситтән тороп, 19-нчы йылда диплом алдым инде. Әле ауыл мәсете рәсми рәүештә асылмаһа ла, имам-хатип аҙна һайын йома намаҙын үткәрә, вәғәз әҙерләй. Хөтбә ваҡытында һөйләгәндәрен интернетҡа, социаль селтәргә һала. Ҡушай ауылы мәсете төркөмөн асып, унда ла ихлас дәғүәт ҡыла. Иткерәһе һүҙҙәре шул тиклем күп Азаттың. Дин өйрәтә бит инде. Яҡшылыҡ та, яманлыҡ та Аллаһ Тәғәләнән беҙ ошондай хәлгә дусар булыу беҙҙең халыҡ ҡына түгел, бында бөтә кешелеккә был һынау инде ул. Бәлки беҙгә нимәнелер үҙебеҙҙе үҙгәртергәрәктер. Аллаһ Тәғәлә беҙгә Ҡуранда әйтә бит инде. Һеҙ үҙегеҙҙе үҙгәртмәйенсә, мин һеҙҙең хәлегеҙҙе үҙгәртмәҫмен тип. Айырыуса беҙҙең халыҡҡа ҡағыла инде ул. Әгәр беҙҙе Аллаһ Тәғәлә ислам динендә булыуҙы теләне икән, беҙҙе мосолман итеп һайланы икән, беҙ ошо Аллаһ Тәғәлә биргән аманатҡа тоғро ҡалып, ислам динендә булырға тейешбеҙ. Ул ислам дине ул йылына бер тапҡыр кеше саҡырып, аят уҡытыу менән генә сикләнергә тейеш түгел. Ул беҙ көндәлек намаҙҙы уҡырға тейешбеҙ, ураҙа тоторға тейешбеҙ. Шундай ҙур-ҙур мөһим нәмәләрҙе кеше 100-нче урынға ҡуя, ә бына хәйерҙе ҡайһы яҡҡа башлап таратайым тигән һымаҡ, шуны һымаҡ иң теге 1000-нче урында торған нәмәләрҙе ныҡ мөһим тип ниңәлер кеше шулай үҙә инде. Шуға ҙур нәмәләргә иғтибар итергәрәктер тием. Тыуған яғына ҡайтып, үҙ гәзитен асҡансы, Азат Рафи улы Осҡон район баҫмаһында йыйыу буйынса оператор булып эшләп ала. Аллаһтың рәхмәте менән шул ваҡытта Азаттың яңы һәләте асыла. Ул яҙыша башлай. Ижад емештәре тәүҙә районкала донъя күрә. Шунан инде мәҡәләләрен республика баҫмаларына ла ебәрә башлай. Киске Өфөлә йәшлектә даими баҫылып тора.
һәм 2021 елдың йомгактары буенча Азат Көмешбаев Яшьлек гәзитенең лауреаты дип таныла. Көмешбаевтарның Йондоз басмаһында ла рухияткә кагылышлы материалларны гаилә башлыгы хәзер үзе әзерләй. Ниндейдер мәгълүматтар тиз генә тарала. Кайберләрдә таратырга теләһәң дә ничектер таралмай. Ул Аллаһ Тәгаләнең эше моны. Ошо мәсәлән, дуга күрсәтүгән монда Аллаһ Тәгаләнең бөеклеге турында инде. Кешенән һорайлар бит. Ниндейдер хаҗәттәре, борсылулары бар икән, ниндейдер итәкчеләргә барлар, ниндейдер шул ук муллаларга барлар тигән була. Минең ниндейдер шундай проблемам бар, шуны хәл итәргә кирәк. Без моны туранан-тура беринде аралашсыз гына Худайга мөрәҗәгать итһәк, кулларыбызды һонып, Аллаһ Тәгаләгә ул Аллаһ Тәгалә безнең шул ук секундта җавап бирергә ихтимал. Мына мен Магнитогорскка бер мәлдә бер кылык хәл булды инде. Теге монда трамвайдар йөреп битендә, юлдар кышкыһын бөтә кар каптаган. Шуңа мен бер юлдан борылгайным. Теге кайбер урындарда асфальт бер тигез уровеньда булайын, үтеп китеп була. Теге рельстың үстеннән. Кайбер урындарда кар каптаганда рельстың арасына машина белән идем дә, ул рельс бик, машина белән үдем генә сыга алмыйм инде. Шуннан Аллаһ Тәгаләнән һорайм инде. Аллам, һин үҙең генә ярдәм бир. Әгәр мен шул трамвайҙарҙың юлын туҡтатһам, без теге оҙаҡҡа һуҙылып китһә, был эш миңә дөрөҫ тарафтар да булар ине. Барыбер кешеләр алдында ла уңайһыҙ бит инде, теге нисектер бөтә ҡаланың эшен туҡтаттым тигән һымаҡ. Шунан мин әйттем дә, Аллаһ Тәгалә, мин үҙең ярдәм бир тинем дә, шул уҡ әйтеп өлгөрмәнем. Бер машина туҡтаны, 2 машина туҡтаны. Бер улар белән машинаны әйтеп сығарып ҡарайбыҙ, сығарып булмай. Шунан һуң ҡапыл ғына бер Нива килеп туҡтаны. Бер 3 минутта умана шикелле мине тиҙ генә тартып сығарҙылар. Шуға Аллаһ Тәгаләнән һорай белү кәрәктер тием. Алла бар ул, ләкин кешеләр уға мөрәжәғәт итә белмәйҙәр. Әгәр бөтәһе лә Аллаһ Тәгаләнән генә һорап, уға гына мөрәжәғәт итһәләр, был донъяла енәйәттәр дә булмаҫ ине, урҙашыуҙар да булмаҫ ине, ниндәйҙер зина ҡылыуҙар да булмаҫ ине, ниндәйҙер әшәке эштәр булмаҫ ине. Кеҫәһен һәм үҙен түгел, Аллаһ хаҡына яҡташтарының күңел торошо хаҡында уйлап, йөрәктәрен һүҙ менән имләгәнгә күрәлер ҙә, татыу ғаиләнең эштәре уң, аҙымдары ҡыйыу. Һәр ваҡыт уй-ниәттәре изге булһын, иншаллах.